ngwipyaw ai manap rai u ga. Anhte Karai Kasang a chyeju hpe grai shakawn ga, kanu kawa ni. Grai grai yak hkak mat wa ahkying aten ladaw, kasa Pawlu wa Ehpesu hpung masha ni hpe aten ladaw n shawp mat wa sai majaw, ahkying aten hpe mari la mu, nga na me e tsun ai. Dai ni anhte hpe mung, aten grai grai manu mat wa ahkying aten ladaw hta, Karai a mungga madat la na ahkying aten, mari ngu gaw manu shaprai aten ahkying jaw ra hpe matsun ai lam re. Dan majaw ya, grup kanu kawa kanau kasha ni hte dap bai hkrum ai ga re sai. Lam amyu myu aya hkak re ngang gaw, dai ni anhte shada mungga hpe pyi gaw naw, aten shagu ngu na ram n lu hkrum htawn rai taw nga, dan e kata, aten ahkying lu ai hte rau, galoi mi rai rai madat la ga, ngu na me e, n-gun jaw let e shakram mung, shakram rai nna, shakram ai ngu gaw yawng a lu mu ga, ngu na shagrau shakram ai ga re. Yang gaw hpawt na mungga ga baw, ta madu wa du wa na jahpawt manap maga rai sai. Marku laika daw ba 13 kaji 35 kaw na, ga yan ga 10 hpe la nna, dap n-gun chyawm la ga, ngu na me ga saw mayu ai. Rai gaw, kanu kawa ni, ya dap anhte hpe yubak kaw na hkye la na, Madu Yesu Hkristu wudang ntsa jen hkam ai ahkying aten ladaw hta gaw, anhte nsin chyip rai mat ai wenyi lam hta, rai gaw, dai ni gaw shi e kam ai, shi nta wa galaw na matu, ngai nga shara wa galaw na, nga shara galaw ngut jang, nanhte hpe ngai woi la na, nga na me matsun tawn ai kata gaw, anhte Hkristu hpe kam ai ni shi a nhtoi jahtoi taw nga ahkying aten ladaw re. Rai gaw, dai ni mungkan ga ntsa gaw, anhte a asak hkrung ai hkrun lam ni grau grau na, anhte myit yu, sawn yu, rai magang, n mai byin mat wa bawk lam ni law law nga. Dai ni mahkra gaw, dai ni chyum mungga hta grai ngan ai na me hkum tsup ai lam re. Rai gaw, ga shaka dingsa ahkying aten ladaw hta, hpang jahtum na myihtoi Malahki ya du sa wa na, Madu gaw dinghpring ai ajan re, ngu tawn ai. Rai gaw, ndai dinghpring ai ajan ngu ai Madu Yesu Hkristu hpe shagrau tawn ai ga, myihtoi ga hku na shagrau tawn ai. Rai gaw, Yeremi wa gaw makrung re ngu, makrung ngu gaw, kanu kawa ni yawng chye htaw, nchyun de ngu ga le i htaw, makrung nga jang e gaw, grai tsaw ai de, kra wa ai bawk. Dai majaw Madu Yesu mung Yeremi hpe jai lang ai n-gup nkau de, ya bai sa wa nna, ya sa wa na Meshia gaw makrung re, nga na me shaga e, ndai zawn re. Rai gaw, ndai Malahki wa mung, ya du sa wa na wa gaw, dai ni dinghpring ai jan re. Jan rai nga ai Madu Yesu, wudang ntsa gaw jen hkam ai ten hta e, ajan ndai, dai ni mada mu mat ai. Dai hpang e, dai ni wenyi lam hku nna mungkan ga ntsa gaw, ajan a shingkang hte htoi nga ai, dai ni shata ngu ai nawku hpung, ndai Karai Kasang a kasha, Madu Yesu Hkristu a lam hpe shaleng taw nga. Dai majaw Yesu a ten hta shi raw, Yawhan laika daw ba 8 kaji 12 hta mungkan ga nga yang ngai nhtoi re, mungkan a nhtoi rai nngai nga. Rai gaw, dai ni nhtoi Madu nga shara wa lajang mat wa ahkying aten ladaw hta, anhte hpe Mahte hta kang hta sha wa a mung, n-gup nkau hpe jai lang nna me, Madu Yesu Hkristu anhte hpe matsun ai. Dai ni mungkan ga ntsa gaw, nanhte gaw nhtoi rai madai. Rai gaw, Yesu nga shara wa galaw mat wa ten hta, Yesu a hkye hkrang la Madu ngu nna hkap la kamsham ai nang ngai gaw, dai ni Hkristu a nhtoi hpe nawku hpung kata kaw shang lawm let e, anhte nhtoi jahtoi ra ahkying aten ladaw pyi gaw naw, grau grau na anhte nhtoi a Madu, manap a madu du sa wa na ahkying aten ladaw ni wa magang, anhte hta aten ahkying pyi, wenyi hkye magam bungli grai ran na, anhte galaw na ahkying aten ladaw ya yang, kashun kashe manang wa a wenyi hpe matsan dum na me htawn na, sakse hkam na ahkying aten ladaw rai taw nga sai. Rai nga, Madu Yesu shangai sa wa hpe yu ai ahkying aten ladaw hta grit nyem dik ai kun na, Betlehem dumsu wulawng kaw shara sa la, ndai Madu Yesu hpe nbat hte ahkyen na, hkayawp nna, wushat wa ga kaw tawn da shara gaw, mungkan sinpraw sinna, dingdung dingda, mahkra gara maga de na mi sa wa wa, ndai kaw ka-ang shen ai, ngu tawn ai. Ngu mayu gaw, dai ni shinggyim masha ni law she law wa mat ai ni mung wa dingdun, rai timung, dai ni 8000 jam mat wa sai, ning re ni hpe Karai Kasang manu shadan ai gaw, shi kawut bang ya asak wenyi re, dai majaw, asak wenyi sum yang, nang hpa baw hte galai la nan ta? Nga na me Madu Yesu Hkristu tsun ai. Rai gaw, masha langai mi gaw asak wenyi dawm la mat wa sai, asak wenyi pru mat wa sai nga jang, masha dai manu n dan ai. Anhte kyepdin sumri di jang, gat de sa na sumri bai naw sa mari tam la nna, bai nnan bai shakap nna din yang, lachyum pru ai, mai din ai. Rai timung, masha langai mi n nga mat wa sai, si mat wa sai nga jang, manu n dan ai. Hpa majaw, ga yun kaw na hpan nna, ga de wa ra ai kumla rai taw nga. Dai majaw gaw, ya ahkying aten ladaw hta htam gaw, ya mu yang ya mat wa baw prat rai taw nga. Rai gaw, Madu Yesu Hkristu nawku hpung hpe zing la ahkying aten ladaw, ni wa magang, dai ni anhte hpe e manap wa na, dai ni jahpawt manap maga na ahkying aten ladaw rai sai ngu gaw, Yesu shi hte seng ai ni hpe zing la na aten ahkying dik hkra ni mat wa sai. Ya ndai Marku laika daw wa 13 ndai hpe yu yang, ndai hpe anhte galoi mung na ga, galoi mung htawn ai, rai tim, dai ni htam grau nna ni mat wa ai ga rai sai, grau nna ni mat wa, nta madu rai nga Madu Yesu sa wa na manap maga rai sai. Moi na sape ni a ahkying aten ladaw hta, Madu Yesu Hkristu nga shara galaw na nga na lu mat wa hpang e, dai ni mungkan kaga ntsa gaw sape ni Madu Yesu Hkristu htet da, nga shara ngut jang, ngai bai sa woi la na, rai tim hkum tsang mu, nye kawng malai Chyoi Pra Wenyi Karai Kasang chyu ya na, dai Chyoi Pra Wenyi a dagu lu la ten hta, nanhte ya nga taw nga Yerusalem kaw na Yuda, Samari mungkan chyam hkra nye sakse tai mu, ngu na me matsun tawn nna, ndai sape ni bai sa woi la na, ngu hpe, na lasha na me shan Madu Yesu a sakse hkam ma ai. Rai timung, shanhte hte mahkra asak ap nawng lai mat wa, rai tim Yesu n du. Dai hpang e, nsin chyip, nhtoi a Madu, manap a Madu, nta Madu rai nga Madu Yesu Hkristu n nga ai, nga shara wa galaw mat ai ten hta, Madu Yesu a kabu gara shiga n mai htawn mat wa prat, ahkying aten ladaw wa du mat wa, nsin chyip Hkristan nga jang grai tsingri ai, hkrap mi prwi hte, rai tim moi na sape, moi na makam hta tsap ai ni, gade tsingri tim, dai ni shanhte a myit hkut ai lam gaw, anhte a hkumhkrang mi gaw manu n dan ai. Karai Kasang bang ya Wenyi gaw Hkristu a marang e Karai Kasang hte matut mahkai lu sai ni re nga, gade mi tsingri, si yang si, anhte gaw ntsa de wa na ni re ngu hpe hkam la nna, tsingri tsingrat hkrum timung, shanhte Madu Yesu a myi man hpe achyi maja shingran na me manu mana tsingri lai wa. Dai hpang e, makam lam hta, grai ngan e na sakse hkam na pyi n nga mat ai. Dan e nga gaw, htaw nam maling hkan e, nam mali hkan e, dai ni hkaraw nhkap hkan e, anhte Hebre laika daw wa 11 gaw hti yu yang, moi na ni, sara magup, shanhte Madu Yesu a masha, Yesu gaw, dai ni hkye madu re, bai sa wa na re ngu hpe, manu mana myit hkut ai ni re nga, dusat ni a hpyi ni gawng hpun rai nna she, bu hpun palawng pyi tsun ga nga sai nga jang e, n kam mat wa re gaw, dan de bu hpun nna, manu mana rai nna me, shanhte makam lam hta teng mat wa, teng mat wa ahkying aten ladaw hta mung, shanhte mung grai rai nna Yesu nta madu wa sa, woi la na ngu hpe shanhte ma manu mana makun nna lai mat wa masai rai timung, Madu Yesu Hkristu sa zing la, sa woi la aten, shanhte n lu lawm kau dat ai. Rai gaw, ya dai ni gaw hpa baw re ai ta? Ya myit mungga ga baw, nta madu rai nga ai Madu Yesu Hkristu sa wa na manap ten rai sai. Wenyi lam hku na kanu kawa ni manap ten rai sai. Punggum kawng ntsa gaw Madu Yesu jen hkam ai ten hta, ajan ngu ai, dinghpring ai jan ngu Madu Yesu Hkristu si hkam ai ahkying aten ladaw kaw na me, dai ni nsin chyip. Rai gaw, dai ya na shingkang hte dai ni htoi ai nhtoi, htoi ai shata hpe, dai ni Solomon hkawhkam wa a mungga hta e, anhte nawku hpung hpe matsun tawn ai, shagrau tawn ai. Rai gaw, ndai shata ndai gaw jan kaw na shingkang hte htoi re. Dai majaw dai ni anhte mung, Madu Yesu Hkristu e hkap la kamsham ai matu mara ni, anhte gaw shata na makau grup yin hta hpa baw kap ai ta nga shagan. Rai gaw, anhte gaw shagan. Dai majaw, Daniela laika daw ba 12 kaji 3 hta e, wenyi hkye makam bungli kaw tsap sang lawm ai ni gaw, grai htoi tsawm ai shagan hte bung ma ai, ngu tawn ai. Ajan ngu ai Madu Yesu Hkristu, shi n nga mat ai hpang, jan a nsam atsam hte nhtoi ngu ai nawku hpung htoi ai. Nawku hpung gaw kadai lawm a ta? Shagan ngu anhte kamsham ai ni anhte lawm taw nga. Rai gaw, aten ahkying nan dai ni moi mung grai hkaw ai, moi mung na, anhte grai na ga rai tim, ya gaw grau grau nna, nta madu rai nga ai, dai ni manap ten hta sa wa na ahkying aten ladaw grau grau nna ni mat wa ngu hpe anhte mungga hku nna, kaga mi anhte tsun ga, ndang pyi n ra mat ai, ndang hkap pyi n ra mat ai, mau na zawn ai ahkying aten ladaw rai sai law, kanu kawa ni. Dai majaw gaw, dai ni anhte nga pra taw nga mungkan kaw mani mana du hkra, grai aya hkak nga re. Anhte hkan e htang, anhte muklum hkan e gaw wan gaw n sa mat ai hte, gun rai manu gaw rawt ai hte, sau manu rawt ai hte, hkawm sa yak hkak wa ai hte, bai hkawm sa ai ahkying aten ladaw hta mung, dai ni manu mana ngan de n shawp n kap ai ni, lagu lagut de ni hte htep, marai kashun ai ni hte htep, dan e kata gaw anhte asak hkrung nga ahkying aten ladaw. Moi na, dai ni makam hta tsap ai ni gaw, Yesu dum nta galaw na ngut jang, sa wa na nga wa, ya galoi wa sa wa na nga na, shanhte mung grai myit mada la nna, wa mat ma masai, rai gaw, dai ni anhte a aten rai sai, manap. Manap ngu de seng nna, nawku hpung ndai hpe bai zing la na ahkying aten ladaw hta e, dai ni mungga hta nhtoi kantawng zawn, dai ni Shingran laika daw ba 22, kaji 16 hta, nhtoi kantawng zawn nna, ngai nta madu wa manap rai sai, ngai sa wa na ahkying aten ladaw hta, nhtoi kantawng zawn nna sa wa na ngu ai. Kanu kawa ni, anhte nhtoi kantawng ngu gaw, nhtoi htoi mahka, jahkring mi, pram rai na pru ai hte rau, nhtoi htoi sai. Anhte Jinghpaw, anhte chye na ga hku tsun nga, kru majan, yup manu mana yup ai ni gaw, ndai kru majan pru ai ngu hpe mada mu dat ma ai. Nanhte ngang gaw, anhte asak kaba ni chyawm ai gaw, dai hpe mu ai. Rai gaw, jahkring mi pram re mu ai hte rau, kalang lata nhtoi rai mat sai. Dai hte maren Madu Yesu Hkristu nta madu wa mung, shi hte seng ai ni hpe sumsing kaw na gang hkau du wa tau la nna, shi woi mat wa na, daw ntsa, Agata ngu na gang hkau kaw e, dai ni tinang galaw ai magam bungli lam hte seng na, wan hte jep nna, janmau manga nga ai, ging ai dan e shagrau na, dai shagrau hkam la nna, shi hte Yesu hte hkungran poi shang, Yesu gaw la nnan, anhte nawku hpung kaw shang lawm nga ni gaw, dai ni num ningnan, ngut ai hte rau dai ni yu wa aten hta gaw, hpa baw hku Yesu gaw hpa baw hku yu wa ta nga jang, ajan hku na yu wa, ya myit tsun ai hte maren Mahti laika gaw dinghpring ai jan, A jan nga jang myi tu ni yawng mu mada ai. Rai nme, grau nna, ndai mungkan ga ntsa gaw, anhte ntsa gaw kumhpa la nna hkungran poi shang nga ten, dinghta mungkan ga ntsa gaw sanit ning kyin dut prat, grai aya hkak re byin ai gaw, grau nna, nanhte shangai sa wa Madu Yesu Hkristu hpe anhte a Madu, hkye Madu n re ai, madang tsaw tsaw ai sa wa na re ai nga nna, mayam langai mi a manu de dut sha kau dat ai. Dai dut sha kau dat ai Israela masha ni mu mu ga, chye mu ga, nanhte a kaji kawa prat hta wudang ntsa gaw e, mayam langai mi a manu hku nna dut kau dat ai Madu Yesu Hkristu re ngu hpe mu mada na matu, a jan hku na me sa wa. Re majaw gaw, kanu kawa ni, dai ni na ahkying aten ladaw hta hpang jahtum hku nna, nta madu rai nga ai manap kaw du wa hkyen sai ngu ai, wenyi lam hku nna de a dai ni anhte manap maga rai sai, manap maga nhtoi htoi maga rai sai, yak ai hkak ai lam tik hkra anhte hta nga taw nga ai hpe anhte makun na lai kaw nna, manap ngu ai nawku hpung hpe zing la na, nhtoi kantawng zawn ai na jahkring mi pram di na, shi hte seng ai ni hpe zing la na ahkying a, manu mana ni kahtep mat wa nga gaw, nang kanu kawa wa, dai ni, dai manap kaw du sa wa na nta madu wa hpe dai ni hkap pawp na, lam mi hku na nga sai nga jang, shi shalun la ten hta lawm lu na matu, jin chyalu, hkrak makam lam hta myit hkut, makam lam hta jin chyalu rai shani, ngu hpe tawpa chyawm sawn la ga, ngu nna, ndai kaw lawm na matu gaw wenyi hta shangai ra, lahkawng lang shangai ra, Hkristu hpe hkye hkrang la Madu, nye matu re ngu grawp ai myit hte, dai ni galai shan na hkap la kamsham na nawku hpung kata kaw shang lawm, tinang tep ai hkap ai hku na magam kaw tsap ai kanu kawa ni, galaw lu galaw sha, hkawm sa hkawm wa, ranam mi nga timung, dai wenyi a dachyik kap ai ni hpe gara kaw gara ten rai rai sa zing la na, nta madu rai nga manap, nta madu wa manap ten sa wa hkyen ai ni dik sai, ngu hpe, anhte manap mungga hta n-gun chyawm la ga, ngu na me ga saw ga re, Karai Kasang a mungga tsun ai, nye n-gup kaw na pru ai mungga ngai hpang de kaman n wa ai, nga, lamu ginding a ga mi lai tim nye ga gaw n lai e, ngu ai ga ni, nanhte aya hkak rai ngai shaka marit, ngai htan na, ngai sung htum ai lam, nanhte hpe hpyan dan karum na, nga nna, anhte hpe ga sadi manu mana jaw tawn da ai, Karai Kasang a tsawra myit kaba, kumhpa rai nga Yesu hpe jaw, Yesu hpe kam ai ni, dai ni, nta madu rai nga Yesu ni dik sai, du wa na ni dik sai ngu hpe n-gun jaw let hpungdim tawn ai, madat ai ni yawng rai, tinang a makam lam ni mung sawn yu jep yu rai nna, Karai Kasang a shaman chyeju lu hkam la shang mu ga, ngu nna hpungdim tawn ai ga rai sai law. Amen. Amen. Grai chyeju kaba sai law. Amen. Amen. Grai chyeju kaba sai law.